the kiss was dry. So don't the rose, but Susanna, don't you cry. Oh, Susanna, don't you cry for me. I can't put my danger on my knee. Oh, Susanna, don't you cry for me. I can't put my danger on my knee. Dakle, ste bili personala, zatim ste vlasnice ovog predivnog restorana. Gore vlasnica više manje, sad je to bar tako na papiru. Vi ste za ove vesele nakupine, ove vesele grupe koja se zove Za vas dobri ljudi. A sad jednom prigodom gdje smo da vam velim kako to muzičari rade što se tiče vas i kako da se osjećate ovdje i kako da vam to bude. Dobro mi došle That's
Slatke noći